Чӑваш Енре тата унӑн тулашӗнче Иоаким Максимов Кошкинский актер, режиссер тата драматург ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ малалла пырать. Ҫак кунсенче вӑл никӗсленӗ Чӑваш академи драма театрӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлевпа пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ Иоаким Максимов-Кошкинский хӑйӗн вӗрентекенӗ пекех тӑван халӑхшӑн ӗмӗр асӑнмалӑх пархатарлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Унӑн хӑвачӗ хальхи ҫамрӑксене те вӑй парса тӑрать. Ҫавӑнпах пуль аса илӳ каҫне авалхи, паянхи ятпа уҫрӗҫ. Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский вӑл чӑннипех те ӗнтӗ эпир ҫав тери сума суса, хисеп туса, тав туса пурӑнмалли ҫын. Мӗншӗн вӑл пире чӑваш театрне парнеленӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче чӑвашла кино студи йӗркеленӗ. Театр йӗркеленӗ вӑл 25 ҫулта наци чунне упраса мала аталантарма пултаракан театр туса хӑварать вӑл. Иоаким Степанович театр уҫнипе ҫырлахман. Спектакльсем хатӗрленӗ вӑхӑтрах Чӑваш кино студине аталантарнӑ, тӑван халӑх пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне кӑтартакан фильмсем ӳкернӗ. Кино ӑсталӑхне туптаса мӑшӑрӗпе Тани Юнпа пӗрле хӑй те сахал мар картинӑра ӳкерӗннӗ, ял халӑхӗн сумне ӳстерме тӑрӑшнӑ. Ой, еккимпе те килет, теттӗмӗр вара пӑха Ох, еккимпе те килет. Санран артистка тӑвап тетчӗ вара вӑл мана. Кӑннакушкисем сумлӑ ентешне яланах асра тытаҫҫӗ. Унӑн ырӑ ячӗ халӑхра вилӗмсӗр пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ун пӳрте тӑракан ҫӗрте палӑк лартнӑ, кашни ҫул ӑна аса илетпӗр. Ун пирки каласа пӗр киносем те пире хӑварнӑ, эпир вӗсене пӑхатпӑр, шкулта та пӑхаҫҫӗ. Чӑваш драма театрӗн сцени ҫинче Максимов-Кошкинский пултарулӑхне хаклакансем сӑмах илчӗҫ. Шел пулин те, паллӑ режиссерӑн чылай ӗҫӗ хальхи ӑру валли сыхланса юлманни пӑшӑрхантарать. Репресси вӑхӑтӗнче вӑл ӳкернӗ кинолентӑсене пӗр машина тиесе тухса ҫунтарса янӑ. Упранса юлнӑ картинӑсем вара халӗ темрен хаклӑ тупра вырӑнӗнче. Электронлӑ документсен патшалӑх архивӗнче ӗҫлекенсем асӑну каҫне хатӗрленсе театртах Кошкинский пултарулӑхӗпе паллаштаракан курав йӗркеленӗ. Артистсем куракансене спектакль сыпӑкӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров, Владимир Смирнов.